Hola chicos y chicas, soy Roxy Gamer, bienvenidos a un nuevo video para el canal. Y bueno, estamos acá. Está un gameplay, dice. Bienvenidos a un nuevo video. Loco. Bueno, estamos haciendo fogata, ¿no? Uy, ¿no entiendes? La campera ahí está, se quema. Bueno, ahora que estamos bien, vas a hacer el video de, bueno, el canal de... Espera que se me quema el celular. El celular de RZG que le salvé la vida. Sí. Soy una heroína. En mi video me salvó la vida. Mal. Vamos a poner más. Y estuvimos jugando con el fuego. Chicos, no jueguen con fuego. Y fuego se quedó sin amigos. Como que, chicos. A ver, debo decir algo, chicos. ¿Qué pasa, loco? Esta es como la segunda parte. La primera parte la Sí. verán en mi canal. Sí, mal. Bueno, solo tengo 6 minutos. Este se llama Coli. Coli. Y no encuentro a mi perra. Ah, ahí está. Se me ve la bufanda. Ay, me cayó. Hola. Hola, princesa. Tiene manía de poner... No, las patas así. Hermosa. Bueno, voy a sacar la bufanda. Me estoy muriendo calor acá. Estamos con la fogata. Ahí están haciendo el asado. Y nosotros estamos haciendo nuestra fogata. ¡Uy! Así que vamos de nuevo para acá. ¡Uy! El otro está viendo cómo queda el video. ¡Wow! Muy bien. Y se está yendo la bosta. El bosta se está yendo de esto. Se está yendo la bosta de esto. Y esta es mi cara, por segunda vez que me la ven, espero que la vean bien. ¡Qué calor! Acá ya hay más cabañas. Más cabañas. Pero bueno, nos centramos en esto. Y esto solamente era para, no sé, está aburriendo. Loco. No, es que quería que vean qué es lo que hago yo. ¿Qué es esto? No sabía. Bueno, ahora RZG. Espera. Ahora me van a ver cómo intentando sacar una rama. No, una rama de árboles. Bueno, no se ve, pero Yo voy a cuando grabar. te acerques. Soy RZG y este es un nuevo video de la boda, o sea, de Roxy Gamer, y vamos a grabar este video. Chicos, lo grabaremos, vamos a ver. Así es como se saca, chicos. No se ve mucho. No se ve. Ahí está, ahí se ve. Así es como... Mira. Uy, se saca. Está intentándolo, no puede. Ay. Ahora me grabas a mí, a ver si yo puedo. Sí. Ay, ¿dónde está el celu? Ay, que solamente veo el flash. Ay, no se puede, no. No, ¿ves? Que no sé qué le pasa ahí. Que no se puede sacar nada. A ver, miren, yo puedo parar. Ni esto. Chicos, yo miren. puedo, miren. No, ni eso. Ahí está, mirá, lo saqué. Sáquelo. Ah, muy bien. ¿Lo ves? No. A ver. Bueno, y bueno. Hasta acá el video de hoy, chicos, creo que... Mira, un celular volando por ahí. ¡Ah, no, es mi papá! No se ve nada. Es cierto. Porque ya apagó el celu. Pero bueno. No. No sé si es mi Cuidado. papá. ¿Papi? Tierra no. ¿Se fue? Tierra no, nene. Es mi sobrino. Y él también. Que son los dos más hartantes. Espero que nunca los... No sea así. ¡Oh! ¡Me llegó internet! ¡Me llegó wifi! A ver. A ver. Ya se fue, loco. Es mentira. No. Y bueno, chicos, espero que les haya gustado hasta acá el video de hoy. Suscríbanse, comenten, denle like. Compartan y activen la campanita para recibir las notificaciones de alguno de mis videos. Así que nos vemos en el siguiente video. Así que adiós. Y acá van a... no sé qué van a hacer. De verdad. Pero bueno. Hasta luego, chicos. Mañana vamos a hacer una recopilación de cómo nos vamos a este lugar. Sí.
Ay, algo tan bonito. Bueno, Todo esto lo hasta- verán el lunes. Porque... Sí, el lunes porque El lunes. acá es el campo y no se puede grabar. O sea, O no- si sí es se puede grabar, pero no se puede subir. Un video puede que lo subamos el lunes y otro video puede que lo subamos. Mm. Un video puede que lo subamos el lunes y el otro puede que lo subamos el martes. ¿Quién sabe? ¿Quién sabe? Tururú. No, pero nosotros lo vamos a grabar siempre. Lo vamos a subir siempre los lunes o los días que podamos. Sinceramente. La mayoría de tiempo. Grabando. O sea, nosotros somos temporales. Y bueno, no me vieron, por suerte. Mira el iPhone Touch. Por suerte no me vine acá a hacerle estúpida, así que hasta luego lo van a En ver. mi canal van a ver Sí, cómo adiós, se hace la adiós, estúpida. Adiós.